What is prayer? Stale tradition, ritual, a good luck charm, part of some religious checklist, done to appease a higher being so we can get what we want, or at least avoid the lightning bolt. Prayer has been redefined and twisted and confused, but at its essence, prayer is simply talking to God, the God who spoke the universe into creation, who gives us life and breath, who holds all things together. This God wants us to talk to him. In the vastness of all that exists, he actually cares about us, personally, individually. How can we not pray to such a loving God? Wherever we are, how can we not thank him for what he's done? Or cry out when we need help, when we need forgiveness, when we're afraid, when we give thanks for our blessing or question where our next meal will come from? Why would we live a life apart from him? It's not about formula. How could any posture or well-chosen word impress the author of time and space? It's simple obedience. God has made himself available to us. He wants to hear from us. He wants us to trust in him, to acknowledge our dependence on him, to draw near to the one who loved us first. Approaching with confidence because Christ has torn away the veil. He's washed away the sin that kept us from his presence. And we live in relationship with our Lord. And so we ask that his kingdom come, his will be done on earth and in our lives as it is in heaven. That is prayer. Naimbag nga aldaw, kanya ti amin kakabsat, madaydayaw iti apo, nadanon tayo manen ti aldaw iti prayer meeting. Numan pa isan tayo nga makaumay iti balay iti kararag, tapno iti kastakat makapagkakadwa tayo iti prayer meeting, kas iti kadawyan nga aramiden tayo, maragsakan kami lata kabsat, taura iti kasto nga wagas, kat mabalin tayo nga makapagkakadwa nga agkararag ken apo, agdaydayaw ken kuana, agadal kadagiti sa una. Nang nangro na iti amin kakabsat, makapagkay-kaysa tayo ngaya si Dagken Apo, dagiti egdudo mga pakaseknan tayo. Kuna na iti Biblia, iti Santiago chapter 5 verse 16, ngarod ipudnuyo dagiti basbasolyo iti tunggal maysa. Ikarkararagan nyo iti tunggal maysa, tapno maagasan kayto. Adda nabilag apan nakabalin aparnuayen ti kararag iti nalinteg a tao. Katamo tayo matkahabsat nga, no kitaan tayo dagiti bagbagi tayo, awan iti nalinteg, no, iti basihan kat iti aramid tayo. Amin tayo napalinteg lang kakabsat, baban iti nalpas ka trabaho ni Apo Jesus. Kit kuna na iti sauna kakabsat, nga adda, iti parnuayan na kakabsat, iti kararag, iti nalinteg nga tao. Isungarad nga dajay, kanain ko nga maibingbingay kada kayo, more prayer, more answered prayer. No prayer, no answered prayer. So nga, ano kayo tayo nga kabisat nga, padayawan iti Apo, kaduan na kami nga rod, iti dayto yung aldaw, akas intay manen, lukatan, nagiti sauna, agadal tayo, agdaydayo tayo kenkwana, ka nagkaysa tayo iti panagkararag. So kabay tayo nga rod kakabisat nga, irugi, dawatek man pa'y nga, dumog tayo amin, ikidam tayo, kat mapan tayo iti panglukat nga kararag. Let us pray. Amaming nga Diyos, amaming nga nailangitan, Apo, agyaman kami ken ka. Agyaman kami, Apo, dito yung agundaway, ngayon tad mo kada kami. Tapno ti kastakit, mabalin mi, Apo Diyos, nga makapagkay-kaysa. Nga agadal ka dagiti so, magdaydayo ken ka, nagkararag. Lord, ikatam ko madigiti, anyaman nga makalapad, iti panunot mi, iti puso mi, tapno ti kasta, Lord God.
buong buo Apo iti panagasidag mi ken ka iti panagkararagmi. I pray Father God nga tulungan na kami kuma. Kadagiti kakabsat mi nga umay tumabuno Father God dito yung aramid. Pada-pada na kami kuma o Diyos ga bendisyonan. Lukatam Lord ti puso ken iti panunot mi. Kadagiti kuma mensahe nga mga ganag serbio Apo Diyos kapamalagip. Bendisyon Lord iti spiritual nga biag mi. Tapno adapay Lord nga tumibker kan tumakna nga Apo Diyos. Iti pamati mi ken ka. Gyaman kami Apo ti dayto nga oportunidad tapno di kastaket. Inkammanen Lord God sa grapon digiti napapateg nga song. Gyaman kami Apo dayto ti kararagmi. In Jesus name. Amen and amen. Iti dayto nga gundaway kakabsat mapantay mo iti panagdaydayaw iti Apo. Itamet nga oras kakabsat ko mapantayo iti panagkankanta iti himno. Iti himno nga kantaan tay ket Amin Jesus idaton ko. Iti Ilocano ngam ti English na kakabsat I surrender all. Iti panggap tayo a Kristiyano kakabsat ket agbalin tayo akas kini Kristo. Sapay kakabsat ko ta iti kanayon nga tarigagay tayo, kan kanayon nga idawdawat tayo iti Apo, kat iti kanayon apanang surot, iti pagayatan nga. Kat itamanen kakabsat, kadwaendak nga mangkanta, iti maysa nga himno, nga idaton tayo kini Apo. Kat ibagbaga na Apo Jesus, at tuyak idaton ko, iti biyag ko.
panagbalin tayo akas ken Kristo. Iti adal ket maadaw iti Filipos chapter 2 verse 5. Ket kastoy ti kinunana. Adda kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo. Babaan ti daytoy nga adal, maamuan tayo dagiti banag nga kayat iti Dios nga aramiden kada tayo, ken dagiti ekspektaran na kada tayo bayat nga mapataod kada tayo iti kapanunutan ni Kristo. Ditoy umuneg iti adda nga panakipagpag na tayo iti Dios, babaan ti panagkararag ken babaan ti panagadal iti sauna. Babaan kini Kristo maipamaysa, mabalbaliwan ken mapakirad iti panpanunot tayo. Iti wagas nga mapataod manipod kada tayo ti espiritual a kapanunutan, dadya kapanunutan nga si bibiyag, may maysa, napakumbaba, puro, managresponde, ken nakapya. Kalikagom iti Dios nga umasping tayo akas ken Kristo. When panggap na launay nga iti panpanunot tayo ket kas kuma ken ni Kristo. Iti Dios tulungan na tayo tintay panagrampaya babaan iti sauna nga mangi pasimudaag kada tayo dagiti ekspektaran na apagbalinan iti panpanunot tayo. Babaan ti sauna tinabileg nga obrana ti parabor na ken ti espiritu nang ada kada tayo mabalin tayo nga magunod iti kapanunutan ni Kristo. Maadal tayo iti nga aldaw, dagiti kay papanan iti innem nga kalidad, iti kapanunutan ni Kristo. Ngam ti daytoy nga aldaw talulaeng tintay, maawatan, wano awaten, wano adalen. May kadwa, maawatan tayo, dagiti aramiden iti Dios bayat nga mapataod kada tayo, dagiti kababalin iti kapanunutan ni Kristo. Kastamot nga maadal tayo dagiti tallo nga adang nga bilang iti proseso iti panang pagunod wano panang pataod iti kapanunutan ni Kristo. Sakbay tayo nga rugyan iti adal, iturong kay pay nga basaen kuma iti Roma 12 versikulo 2. Roma 12 versikulo 2. Tadaytoy iti kinunana. Saan nyo atultuladan dagiti ugali iti daytoy alubong, ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Dios, ket pabarwen nyo anan-anay ti panunot yo, ket maamuan nyo to ti pagayatan ti Dios. No anya ti naimbag, makaayayo kenkwana, ken awan pagkurangan na. Importante amay paibigbig pa iti daytoy nga adal, iti nagan ni Kristo nga maipaganadgat iti daytoy nga pagiinnadalan ta itata. Agtao dayti ti Juan 6:35. Ket kinunana ni Jesus kadakwada, siak ti tinapay ti biag, ti umay kanyak, dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak, dinto mawaw. Mapantay garod iti panglukat akararag. O Apo Jesus, mawawak launay iti kinalinteg mo. Kalikagumak launay iti panagbalin ko akasken ka. Sika iti tinapay iti biag. Ngarod kararag ko, pendekenak ko ma, babaan iti kapanunutam, ket mapadasak iti biag nga awan ti pagkurangan na. Mamatiak nga daytoy, ket si ayat mo nga ipaay kanya. Kalikagumak launay ti daytoy, itinagan mo, dayti ti kararag ko. Amen. Mangrugi tay garod nga amwen no ti kay papanan na iti daytoy, the mind of Christ, wano kapanunutan ni Kristo. Daytoy nga adal, ket nalabit launan na iti intero a panagbiag tayo tapno magunod tayo ken maadal tayo nga naimbag daytoy nga kapanunutan ni Kristo.
Nauneg la unay iti daytoy nga adal, gaputa daytikat na ited nga saan laeng nga palagip manipod kini Pablo no dikat daytoy ket maysa nga mandato kadagiti amin nga pasurot ni Kristo. Isungarod nga kuna ni Pablo iti Filipos chapter 2 verse 5 daytoy ti kinunana, adda ko makada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Wen kabsat, di kapanunutan ni Kristo ti kalkalikaguman iti Dios nga magunod tayo. Saan tayo nga nabilinan nga manggunod laeng tinasaya at apanunot? Wano daytay panunot nga nabalbaliwan gapu iti disiplina. Wano di panunot nga nalaing launay, sharpened intellect. Wano daytay pananggunod tayo iti kangangatuan at tukad iti kina imbag, wano tinadyusan nga ugali, no diket iti kapanunutan mismo kuma ni Kristo ti adda kada tayo. Saan tayo nabilinan nga agbalin laeng kuma nga kaas-asping ni Jesus? Siguro ti langa. No diket iti naibilin kada tayo, masapul nga agpanunot tayo akas iti panagpanpanunot na. Saan dayti kumangar arapaapen laeng, no diket dayti ket bilin nga masapul nga tungpalen. Masapul kuma nga maadaan tayo ti panunot, tapno tintay panpanagna iti daytoy nga lubong, adda kada tayo iti kapanunutan ni Kristo Jesus. Mapanunot tay kadi, no anya iti mapasamak, wano intay matakwatan, babaan ti daytoy nga gandat, ti panagkaroon tayo, wano pananggunod tayo, iti kapanunutan ni Kristo, intay garod adalen. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw, di mununa nga talo, nga kalidad, iti kapanunutan ni Kristo. Ti mununa, ket nabiyag. Maadal iti Roma 8:6. Nakunana, the mindset on the Spirit is life and peace. Iti may kadwa, na ipamaysa. Maadal iti may kadwa a Korinto, kapitulo 11, versikulo 3. Iti may katlo, napakumbaba. Nga maadaw iti Pilipos, kapitulo 2, versikulo 3. Intay nga rod adalan dayto nga talo. Iti kapanunutan ni Kristo ket adaan ti kalidad anabiyag. Ni Pablo mismo iti nangibaga iti Romans chapter 8 verse 6 ket kastoy ti kinunana. No pa iturayan tayo iti tarigagay ti lasag agtungpal tayo ti patay. No paiturayan tayo ti espiritu, agtungpal tayo iti biyag, ken talna. Isu nga iti umununa, nga kalidad, iti kapanunutan ni Kristo, ket datay panunot anabiyag. Taapay, iti kapanunutan anabiyag, kayat nasawen, daytan iti panunot nga addan, ken Kristo. Ket no iti tao ket addan ken Kristo, isunan ket haan nga makuna anatay, no diket isu ket si bibiyag. Taday ti kunana iti Efeso kapitulo 2 bersikulo 1. Unana, adda idi tiempo ana ibilang kayo anatay iti espiritu, gaputa sinukiryo ti Dios ket nagbasol kayo. Imbaglaki din tadimten ni Kristo ket babaen kenkwana na addaan tayo iti biyag. Takenkwana ket biyag nga agnanayon. Kas kinunana iti Juan 3:36, ti siya sino man amamati ti anak, maaddaan iti biyag nga agnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, di nan tumaragpat ti biyag, no diket agtalinaed kenkwana ti pannusa iti Dios. Daytoy nga rod ket iti kay papanan, iti kapanunutan ni Kristo anabiyag nga isu kumamet ti adda kada tayo.
Ta idi dimteng ni Jesus iti biyag tayo, saan laang nga tayo ket nabalbaliwan kaimportansya na iti amin na ikan tayo iti biyag nga awan pagkurangan na. Ti panunot tay kumangarod ket nabiyag. Maidemonstrar daytoy nga nabiyag a panunot kini Kristo, babaan iti panangidemonstrar tayo kadagiti pilpilyan wano desisyon tayo iti inaldaw. Ket no iturong tayo ti panpanunot tayo kadagiti na espirituan a banbanag, makuna a nabiyag tayo ken Kristo. Nabiyag iti espiritu na nga isot aggungunay kada tayo. Babaan iti dagitoy nga bersikulo nga intay na adal ken nabasa, makuna tayo nga adaan ka iti karbengan no anya ti kayat mo a panunuten. Isugarod nga itinakem ket masapul nga mabalaagan wano magwardyaan ta importante itintay panagpanpanunot. Amo tayo nga ti panagpanpanunot, tulungan na itinakem tapno makapili. Dayjay nga rod ket nga iti panunot tay kuma ket agpayturay iti espiritu iti Apo. Agpayturay iti panangiturong iti espiritu kanya tayo. Tada ti balaag na ti Roma 8:6 nga iti panunot nga agpanpanuray iti lasag ket agturong ken ipatay. Ngem iti kapanunutan nga agpaypayturong iti espiritu makuna asibibiyag ken adu ti ubraen na wano agprogreso. Ti biag mismo ket masarakan nga rumangrangay wano rumamrampaya babaan kadagiti aramiden na. Kastamet nga iti panunot tayo no dayti ket rumamrampaya gapu iti kapanunutan ni Kristo nga kada tayo addamet dagiti ubraen na. Ngarod makuna nga ti tao nga daan ti panunot ni Kristo haan nga sinasadot. Tagamin ti panunot ni Kristo adda ubraen na. Aktibo ken agpanpanuray ti panangiturong ti Espiritu Santo. Tagamin ti napanagubra ken panagresponde kadagiti na espirituan nga banbanag, ipakita na iti panagubra iti Dios iti biag na. No daduma daytoy nga panunot agkararag. No daduma daytoy nga panunot ket maaramat tapno mapagsasaritaan dagiti banbanag may pangpanggap iti Dios. Tadaytoy panunot nga adda ken Kristo wano iti kapanunutan nga addaan iti Kristo iti biag na, pilyen na dagiti espiritual laksiden na dagitay na inlasagan. Ngarod maaddaan tay kuma iti panunot akas ken Kristo, daytay panunot a nabiyag. Iti may kadwa a kalidad iti kapanunutan di Kristo ket isu iti kapanunutan a naipamaysa. Kunana iti may kadwa a Korinto kapitulo 11:3. Maamakak amangan no masabidungan ti panunotyo ket laksiden nyo tinananay ken nasinaw a panagtulnogyo kini Kristo. Kas iti panakaalilaw ni Eva babaan tinasikap nga uleg. Kayat nasawen ti daytoy nga bersikulo, mabalbalaagan tayo iti posibilidad nga iti panunot ket masabidungan. Ta adda dagiti kapanunutan a nasikap. Ngarod kuma no addaan kuma iti panunot iti dagiti namati ket kuma iti panunot ni Kristo daytay naipamaysa a kapanunutan nga iti kalikagom na ket iti panangited na iti gloria iti Ama. Maysa ka dagiti problema iti spiritual ket daytay panunot nga nakiro wano daytay panunot nga naiwawa. Malabit adu dagiti panpanunutan tayo ti inaldaw ket bombarded iti mind tayo iti panunot tayo kadagiti adu nga distractions ti life. Ket mabalin tayo nga bilangan wano maysa-maysaan binsa-binsayan dagiti adu nga makakiro iti panpanunot tayo ti inaldaw-aldaw nga mabalaagan tayo kuma nga dagitoy nga makapakiro mabalin nga dagitoy dagiti ibibiyat
iti kabusor, tapno maiyad dayo tayo, iti kapanunutan nga kalkali kaguman na nga maadaan tay kuma. Iso datay naipamaysa a kapanunutan. Naipamaysa a kapanunutan nga agpaay kuma iti pakaydaydayawan iti Dios ti adda nga panpanunutan na laeng. The single-minded Christian pays attention to Christ. Kay nasawan, naipamaysa a kapanunutan ket daytay panunot nga iti debosyon ken iti konsentrasyon na ket iti adda nga bilin ni Kristo, persona ni Kristo, ken dagitay pagayatan ni Kristo ken wagas ni Kristo. Ti daytoy nga lawas kasatno nga naipakitam iti naipamaysa a panunot mo ken ni Kristo. Idi ka di nagdesisyon ka ket mapanunot mo nga pakaydayawan ni Kristo yu inaramid mo. Pinanpanunot mo kadi dagiti bilin na. Pinanpanunot mo kadi ken inpatpateg mo ti persona na. Impamuspusam kadi nga surutan dagiti wagas na. Kabsat iti masapul tayo ket daytay na ipamaysan a kapanunutan ken Kristo. Malabit nga adu dagiti pagdesisyonam ti daytoy nga aldaw. Ngem kalikagom iti Dios nga umaddang kuma iti panunot mo kas iti panunot ni Kristo nga awan ti sabali nga pinanpanunot na nodikat iti adda nga pakaygloryaan iti Ama. Kas tamad kuma iti panunot tayo. Atay panunot ni Kristo nga manangipateg kadagiti bilin na. Manangipateg iti persona na. Ken manangipangruna, manangipapilit kadagiti wagas iti Dios. Panunutan tayo ko mga naimbag nga iti naipamaysa nga panunot ket daytay panunot nga addan ken Kristo ken daytay panunot nga manangipangruna iti pagarian ni Kristo. Ti may katlo a kalidad ti panunot nga adda kumakadatayo ket masarakan ti Filipos kapitulo 2 versikulo 3. Ket kinuna ni Pablo, di kay agarami ti nyaman gapu ti kinaagom wenno kinapalangguad. Agpakumbaba kayo kit di ti maysa ken maysa ket diyo ipagarup anay imbag kayo ngam dagiti daduma. Iti napakumbaba a panunot saritaan na iti klase iti relasyon nga adda kadatayo iti pada tayo ken ti relasyon tayo iti Dios. Maisupadi daytoy iti kababalin akas kumati na palangguad ken naagom. Ket ammo tayo nga dagitoy nga kalidad ket saan nga pagayatan iti Dios. Taapay mandato kada tayo anamati nga umasping tayo kumaakas ken Kristo gapu tada tayo ket paset iti bagina maaddaan tayo kumati panunot akas ken kuana tapno masursuro tayo ti agsisinnog mitar ti tumunggal maysa. Ti pudno anakam ammo ken nai kapeten ken Kristo ket dagiti tattao nga pilyenda iti panagsubmitar saan laeng iti tumunggal maysa no diket panagsubmitar iti kina Dios iti Dios. Tanupudno iti panakamammom ken Kristo maiturong ka iti kusto a panangbigbig mo ti kinaindaklan iti Dios. Tanupudpudno nga bigbigbigam ti kinaindaklan na maiturong ka iti kusto a panagkitam ti bagim. Ket no kusto ti panagkitam iti kinaindaklan iti Dios, agbalin nga kusto ti panagkitam ti bagim. Agbalin met nga kusto ti panagkitam ken panangtratom ti padam nga tao. Tiintay panagpakumbaba, daytoy ti mangipakita no nya nga klase a panangbigbig iti Dios nga adda kada tayo. Ti panangbigbig tayo iti limitasyon tayo akas tao ken iti kusto apan nang tratar tayo ken panangilala tayo ti padatay nga tao. Daytoy ti kalikagom iti Dios. Maaddaan tay kuma iti panunot a napakumbaba. Ti daytoy nga aldaw na adal tayo iti tallo a kalidad iti kapanunutan nga umadda kumakada tayo
iti talo nga kapanunutan ni Kristo. Umunhuna, iti panunot anabiyag. May kadwa, natay panunot ana ipamaysa. May katlo, iti panunot ana pakumbaba. Dagupan tayo nga ro ti daytoy nga adal, ti panunot anabiyag, kat iso daytay panunot nga pilyen na nga agresponde kadagiti espiritual nga banbanag, kat ilaksit na kadagiti na inlasagan wano na inlubungan nga kapanunutan. May kadwa, na ipamaysa a panunot, datay panunot a disiplinado may papan ken Kristo ken dagiti banbanag may papan iti pagarian. May katlo, kat daytay panunot nga daan ti gusto a perspektibo may papan iti kasasaad na maikumpara iti kinaindaklan iti Dios. Tano gusto ti panang bigbig iti panunot tayo, iti kinaindaklan iti Dios, agbalin met nga gusto ti panagkita tayo ti bagi tayo, agbalin pay nga gusto ti panagkita tayo, ken panang tratar tayo kadagiti kapada tayo. Mapan tayo iti panagkararag, iturong tayo kumatipan panunot tayo ken Kristo, ken iti pagarian na. Ikararag tayo iti bagbagi tayo, umuna dawatan tayo kini Apo. Iti pan nakaawat tayo kadagiti aramiden na iti biyag tayo. Ket isagana na tayo nga aramiden dagiti makaited iti pagsayaatan. Ti bukod tayo abiyag ken iti pagsayaatan iti entero nga iglesia. Ikararag tayo nga dagiti kapanunutan nga kalikagom na nga umadda ko makada tayo ket iso ti mayaplikar tayo iti biyag tayo. Iti panunot anabiyag, panunot ana ipamaysa na para ken Kristo. Kentay panunot ana pakumbaba. Kastamet pagyamanan tayon iti Dios itata, iti pribilehyo nga naitad kada tayo tapno maamuan tayo dagitoy nga sursuro. Ket agbalin tayo akas ken Kristo. Agbalin tayo akas anak na nga daan ti panunot ni Kristo. Kastamat nga ti daytoy nga oras, bigbigan tayo, iti kinaindaklan iti Dios iti biyag tayo. Tapno masurusuro tayo, iti pangiluguran tayo, iti bagbagi tayo. Ken masurusuro tayo, nga trataren iti padatay nga tao, iti kusto. Ket mapukaw tay nyaman akita ti panagpalangguan. Ket mapukaw ti nyaman akita iti panagpanakkel. Tapno babaen ken Kristo ken ti panunot na. Paumapay kada tayo. Mapabilig tayo nga aramiden ti pagayatan iti Dios. Madaydayaw ka o Apo ti daytoy nga oras. Kalikagom mi Apo Dios ti panakai tandudom ken panagarim iti biyag mi. Ti panunot mo o Hesus Kristo isot kalikagom mi. Ita ken tegnanayon iti naga ni Jesus.